6·4名誉领袖，同时也是维吾尔族流亡人士的乌尔开西，在星期一表示，他看到中共以反恐为名，肆意的打压维吾尔族，并且对于中共的宣传刻意制造汉人和维吾尔人之间的仇恨，他感到相当难过。 乌尔开西因为1989年学生运动流亡到台湾。他表示，中共以对抗恐怖组织为由，打压中国的维吾尔族。他说 ，Especially after 9/11 incident in the U.S., when U.S. has asked for China to join the ally of anti-terrorism, Chinese government have adopted this method to label all Uyghur ethnic demonstration or protest, even if it is very peaceful protest, labeled it as a terrorist act. The very fact the Uyghur people are being a Muslim, unfortunately, in the world is not getting is one of the reasons it's not getting enough attention and sympathy. 乌尔开西还表示，即使星期日的骚动已被控制，但中国政府在新疆的政策仍然会给未来带来不安定的局势。总人口数200万人的新疆，约有1半以上是维吾尔族人，但在乌鲁木齐的居民大都以汉人为主。新唐人亚太电视国际新闻部编译。